Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn hnoi hnamv haic nyei dauh dauh mienh muoz-doic, yie liuz zanc se a'hneiv haih zipv mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv oc. Orn nor mbuo haiz naaiv diuh nzung gorngv, Yie gengh hnamv haic Ziouv nor orqc, Meiv Guoqv mienh lunx mienh baaux daaih. Naaiv orqc mbuo haiz gorngv ninh maiv daan gorngv yie hnamv Ziouv fai yie gengh hnamv Ziouv, mv baac orqc naaiv gorngv yie gengh hnamv haic Ziouv nor, mbuo hnangv haaix nor hnamv, mbuo haiz naaiv diuh nzung hnangv naaiv nor gorngv. Zeiz nyei orqc, maaih deix gorngv mbuo hnangv haaix nor haih hnamv Ziouv. Ziouv naaiv se mbuo mangc maiv buatc. Ziex nzunc mbuo haiz mienh muoz-doic gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, zeiz nyei fai? Gorngv taux ninh mbuo hnangv haaix nor fu-sux Ziouv, se maiv gunv ninh mbuo maiv gorngv se ninh mbuo hnamv Ziouv, mv baac mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh nyei hnamv haic Ziouv. Nor orqc naaiv diuh nzung dongh wuov fiev daaih wuov dauh wuov naaiv nor, ninh gengh nyei yiem ninh nyei hnyouv gorngv cuotv daaih. Ninh gengh zieqv duqv gorngv ninh hnamv haic Ziouv. Jiex daaih wuov mbuo duqv haiz fin-saeng orn mbuo nyei hnyouv gorngv, se gorngv mbuo mv gaengh duqv gorngv mbuox jiex Ziouv gorngv se mbuo hnamv Ziouv, gunv gorngv mbuox Ziouv maah! Fai mbuo mv gaengh duqv gorngv mbuox haaix dauh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nor, gunv gorngv. Zeiz nyei orqc, mbuo nyei mienh nyei leiz nor mbuo maiv nangc gorngv, gorngv yie hnamv meih mbuox ganh dauh. Orqc maiv daan gorngv mbuo Iu-Mienh nyei leiz hnangv, yiem haaix deix maiv gunv benx Janx yaac fih hnangv nyei maiv nangc gorngv. Nor hnangv naaiv nor se gorngv mbuo yietv haiz yietc dauh gorngv ninh hnamv mbuo nor, mbuo gengh nyei haiz hnangv haaix nor, a'hneiv gau, wuom-mueic siangx cuotv nyei, zeiz nyei fai? Jiex daaih naaiv norm leiz-baaix naaiv nyei a'nziaauc doic yiem wuov Taiv deic, yie mbuo duqv buangh doic daaih duqv 20 lengh hnyangx aqv, buangh yiem wuov Ging-Sou horqc. Orqc ninh fiev mbuox yie, fiev nangv nyei mbuox yie, orqc ninh gorngv, Jangx taux meih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih camv-camv nyei benx fuqv mingh taux ziex dauh mienh muoz-doic hnangv ih zanc meih zoux jienv. Naaiv orqc liuz ninh aengx fiev gorngv, Yie hnamv meih oc. Naaiv benx daauh nzunc dongh ninh gorngv orqc. Naaiv nor yie mangc doqc liuz aengx doqc, aengx mangc liuz aengx mangc, yie hnyouv baac za'gengh nyei haiz hnamv haic ninh. Yie fiev mbuox ninh gorngv, Laengz zingh meih gorngv mbuox yie gorngv meih hnamv yie oc. Yie mv baac hnamv meih nyei. Naaiv orqc mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv, mbuo jangx duqv nyei fai? Maaih haaix dauh mbuox mbuo gorngv ninh hnamv mbuo ga'laaix jiex wuov nzunc nyei fai? Nor mbuo gorngv, O, jangx maiv duqv aqv, jangx duqv hnangv, mv haiz jiex haaix dauh gorngv ninh hnamv yie. Nor orqc mv baac nzunc hnoi bun mbuo hnamv mangc gaax, nqa'haav laai jiex mbuo duqv mbuox haaix dauh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nyei fai? nor, maaih deix yaac gorngv yie yaac mv duqv mbuox jiex haaix dauh gorngv yie hnamv ninh nor orqc. Naaiv aqv nor mbuo duqv haiz fin-saeng orn mbuo nyei hnyouv nor, fin-saeng gorngv dorh wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Naaiv hoc dauh gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh gorngv ninh hnamv mbuo fai ninh hnamv lungh ndiev mienh. Nor orqc, se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh wuov mbuo mv gaengh haiz jiex haaix dauh gorngv ninh hnamv mbuo nor orqc, mbuo maiv dungx faix hnyouv. Naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo orqc, Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Nor orqc, naaiv ih hnoi yie daux gaux weic mienh muoz-doic dongh mbuo muangx jienv naaiv naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh bun meih mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv meih liuz, yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun meih koi meih nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv yiem meih nyei hnyouv, bun meih hnamv Ziouv fih hnangv nor. Dongh wuov mbuo oix duqv muangx wuov fin-saeng gorngv yiem naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc naaiv, haaix dauh jangx duqv mbuo lomh nzoih gorngv naaiv oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh mbuo oix lomh nzoih muangx fin-saeng gorngv nor, mbuo lomh nzoih muangx naaiv diuh nzung. Naaiv diuh nzung se yiem wuov da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 18 mingh taux 20. Naaiv gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv. Ninh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Maaih yietc dauh muoc, ninh heuc daaih mbuox yie gorngv, Yie maaih yietc joux waac oix mbuox fin-saeng haic jienv haic bun yie. Yie gorngv mbuox fin-saeng gorngv yie caux nyei hmuangv doic hnamv fin-saeng camv haic oc. Yie haiz yiem hnyouv gu'nyuoz haiz, yie muangx haiz nyei jauv naaic yie mv lamh gorngv dorngx, maiv ndongc naaic a'hneiv. Haiz maaih mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh mienh gorngv mbuox yie gorngv, Fin-saeng aac, yie mbuox fin-saeng gorngv yie caux nyei hmuangv doic hnamv fin-saeng camv haic, bun mbuo ganh mienh muoz-doic laanh gorngv mbuox laanh. Hnangv jienv haic Tin-Hungh cingx gorngv mbuox mbuo, ninh hnamv mbuo, yaac heuc mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc gorngv mbuox laanh hnamv laanh, cing nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv, yiem Tin-Hungh daaih nyei hnamv oc. Yiem norm hnoi dauh muoc caux ninh hmuangv doic gorngv mbuox yie liuz, yiem norm hnoi yie jiez gorn yie haih daux gaux, gaamv duqv gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie hnamv meih. Mv zeiz la'guaih gorngv-baeqc, yie gengh haiz hnamv Tin-Hungh camv nyei yiem hnyouv gu'nyuoz. Haaix zanc yaac oix caux ninh yiem. Se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo oix caux ninh, oix buatc ninh. Meih mbuo doic ninh gorngv mbuox mbuo, Yie hnamv haic meih, hnamv haic meih, mv oix bun hmien meih buatc, mv oix daaih mangc meih naaic, haih benx duqv nyei fai? Mv haih benx mv duqv. Sieqv dorn houh saeng, ninh mbuo gorngv laanh hnamv laanh nyei, mv baac mv mingh mangc doic, mv buatc doic duqv nyei duqv. Mbuo buatc i dauh hnamv doic, mbuo maeqv zungv maeqv mv ndutv, oix buatc jienv doic yiem. Oc, yangh naaic jiex, yie yaac mv gamh nziex mbuox mbuo jiu-baang doic. Ih hnoi yie gaamv mbuox gorngv jiu-baang doic, yie hnamv mbuo camv haic. Yaac mv zeiz gorngv-baeqc nyei hnamv hnangv, yie gengh zien nyei hnamv nyei. Weic zuqc maaih ziex nyungc yie mv oix gorngv mbuox mbuo, yie haih proof bun mbuo duqv nyei oc. Gorngv yie zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc tengx mbuo weic haaix nyungc, mbuo mv duqv haaix nyungc zipv haaix nyungc camv lorqc, weic zuqc yie daaih mv maaih. Yie lorqc gorngv se gorngv ih hnoi yie maaih ziex billion dollar nyei nyaanh, yie hnamv daaih mbuo yietc zungv zungv gauh kuh yiem deix naaiv aqv. Yie mv maaih yaac bun hnyouv mbuo yaac mv maaih. Mv baac maaih yietc nyungc haih bun yie se hiuv duqv nyei Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo. Liuz yie longc ziangh hoc camv nyei weic mbuo ziex ziex dauh daux gaux oc. Yie mv oix gorngv yie nzengc mv duqv zipv fuqv yiem Tin-Hungh, mv baac yie haiz hnamv mbuo camv haic. Mv duqv zipv yaac baac, yie bun mbuo hiuv. Yie se gaamv gorngv mbuox mbuo naaic. Yie funx daaih yietc hnyangx dorng liuz daux gaux weic mbuo nyei ziangh hoc naaic mv baac camv nyei. Hnangv nor naaic se bun cing yie mv nduov zuqc yie ganh gorngv yie hnamv mbuo naaic gengh zien nyei nyungc. Yie oix bun mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc gorngv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc naaic, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv ninh hnamv mbuo camv haic, se benx norm-norm dorngx jienv haic, mbuo qiemx zuqc haiz. Naaiv norm hnyangx taux naaiv 11, 12 hlaax, Tin-Hungh ziangh diuh nyei longc mv hlaax gorngv waac mbuox mbuo gorngv ninh hnamv haic mbuo. Nzengc heix mbuo maaih ziex nzunc, maaih ziex nyungc sic, maaih ziex nyungc jauv cuotv bun mbuo, zoux bun mbuo haih la'kuqv, haih bungx ndortv, jangx taux gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Hnangv nor hnyangx-hnyangx ninh cingx longc deix ziangh hoc camv nyei gorngv mbuox mbuo. Za'gengh zien-zien nor, hnoi-hnoi ninh gorngv mbuox mbuo, gorngv yie hnamv haic meih, yie hnamv haic meih. Zuqc hnoi oc, mingh taux wuov da'nyeic kang yie gorngv wuov oc, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv caux Tin-Hungh zoux nyei sic. Tin-Hungh hnamv mbuo, yie gorngv liuz nzuonx mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei sic. M'daaih da'3 zaang 16 yiemc, naaic ninh zoux nyei sic. Naaic mv zeiz ninh hnamv nyei jauv, naaic ninh zoux nyei sic aqv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Naaic deix se ninh nyei hnamv, aengx cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Ninh hnamv liuz ninh aengx zoux cuotv daaih. Mbuo zien nyei hnamv naaic mbuo aengx maaih zoux nyei sic gan jienv mingh. Se gorngv hnamv naaic benx maux nyei hnamv, hnamv naaic benx kungx nyei hnamv, hnangv mv maaih zoux nyei sic aqv. Mv baac se gorngv hnamv naaic benx jauh nyei hnamv, benx zien nyei hnamv naaic maaih zoux nyei sic gan jienv nyei. Tin-Hungh gorngv liuz aengx maaih zoux nyei sic tengx jienv dengv. Ninh zoux nyei sic se bun ninh nyei ndoqc dauh ndoqc Dorn, ninh mbuo se mbuo. Ninh mbuo naaic mv zeiz haaix dauh mbuo. Da'yietv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo ninh hnamv mbuo. Nyeic nzong daaih ninh maaih nduqc dauh Dorn hnangv ninh fungx bun mbuo. Liuz nor Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn hnangv ninh fungx bun mbuo, cingx daaih benx jaaix jiex nyei zingh nyeic, dongh ninh bun mbuo wuov, daaih tengx zoux zorng-zengx gorngv ninh zien-zien hnamv haic mbuo. Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Yie hiuv duqv mbuo naaic mienh naaic, mbuo maaih buonv-zeic nyei, mbuo maaih deix bun nyaanh camv nyei mienh, maaih deix bun taux cie, maaih deix bun ziex nyungc naaiv hlo haic, jaaix haic. Aengx gauh jaaix jiex mbuo baamh mienh laanh bun duqv laanh. Daaih zuqc yie buatc maaih mienh maaih deix gorx, mv maaih fu'jueiv mv baac youz fai muoc, maaih fu'jueiv camv dauh korv-lienh haic, ninh maeqv dauh daaih benx yungz maengc dorn, yungz maengc sieqv bun ninh nyei gorx fai bun ninh nyei dorc. Mbuo mienh mv baac bun duqv nyei oc. Mv baac naaic se maaih camv dauh nyei. Mv baac se gorngv ndoqc dorn ndoqc sieqv ninh yie mv hiuv aqv. Yie gorngv mbuox mbuo Tin-Hungh maaih camv nyei mv baac benx baamh mienh setv mueiz ninh bun ninh nyei zien-zien ndoqc Dorn hnangv aqv. Caux ninh yiem yietc liuz wuov dauh se Ziouv Yesu, yaac benx ninh ganh. Ninh bun ninh nyei Dorn daaih weic zoux haaix nyungc? Ninh yiem nzuih baengx gorngv mbuox mbuo liuz, ninh bun ninh ndoqc Dorn daaih benx norm zingh ginx. Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh gorngv nyei zingh nyeic, gorngv nyei waac. Daaih haaix zanc yaac tengx jienv gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Yietc zungv zingh nyeic mbuo duqv zipv yiem seix zaangc naaic. Naaic deix zingh nyeic daaih kuinx mbuo, daaih donv mbuo, daaih mbuox mbuo gorngv bun zingh nyeic wuov dauh maaih hnamv hnamv mbuo nyei nor. Haiz nyei saah? Nzunc baav yie mv baac la'kuqv. Mienh bun zingh nyeic mbuo naaic, mienh yaac mv hnamv taux naaic mv baac ninh nyei eix leiz, norm zingh nyeic mbuo maaih naaic, horpc zuqc tengx mbuo jangx taux wuov dauh mienh, dongh norm zingh nyeic nyei Ziouv wuov, hnamv mbuo, jangx taux mbuo. Mbuo mv baac maaih norm dorngx yiem ninh nyei hnyouv. Norm zingh nyeic hnangv nor, yie jangx taux yie ganh maaih nyei camv nyei ga'naaiv, benx mienh muoz doic, jiu-baang doic nyei zingh nyeic bun yie. Liuz ninh mbuo yietc zungv haaix zanc yaac kuinx mbuox yie gorngv, mv deix mienh muoz doic, mv deix jiu-baang doic hnamv haic yie. Liuz yie laengz zingh Tin-Hungh weic hnamv yie yangh ziex dauh jiu-baang doic. Tin-Hungh hnamv yie yangh meih mbuo. Liuz yaac gorngv mbuox mbuo norm-norm zingh nyeic yaac maaih norm mouz deic yiem mbuo maengc, weic zoux nyungc tengx mbuo, weic zoux nyungc bun mbuo. Jiex mingh yaac gorngv taux zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo wuov oc, cuotv liuz mienh bun nyei. Mbuo nyei sin, mbuo nyei maengc yiem baamh gen naaiv benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh bun Yesu benx zingh nyeic jaaix jiex wuov norm zingh nyeic. Yie oix saauv bun mbuo mangc mbuo nyei sin zaangc naaiv, mbuo nyei maengc mbuo ziangh jienv naaiv, mbuo piom taiv qiex naaiv benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv Tin-Hungh gorngv taux mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun daaih. Naaiv benx zingh nyeic. Mbuo nyei maengc benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Aengx jiex mingh gorngv mbuo nyei auv-jueiv, mbuo nyei nqox, yaac benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Wuov Cong-Mengh Sou 19 zaang 14 yiemc ninh gorngv, auv yaac benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Aengx mbuo fu'jueiv yaac benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Yiem naaiv mbuo hiuv duqv mbuo fu'jueiv, naaiv Tin-Hungh njaaux haaix dauh, mbuo mv hiuv nor mbuo gorngv Tin-Hungh mv njaaux haaix dauh, mv njaaux haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh njaaux meih, longc ganh dauh mienh nyei maengc, nuqv mbuox meih gorngv meih nyei fu'jueiv naaic benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Mv zuqc yietc zanc nuqv mbuox gorngv gueix aac, faam jiem naaic yie nyei zingh nyeic bun meih aqv. Mbuo Tin-Hungh fu'jueiv, Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor. I^saa^yaa yaac gorngv, yie nyei naaiv nieh, yie nyei fu'jueiv, Ziouv Tin-Hungh bun yie, yie mbuo yietc zungv benx norm zorng-zengx, benx norm eix leiz bun I^saa^laa^en. I^saa^yaa yaac gorngv, fu'jueiv, dongh ninh maaih nyei, caux jienv ninh yiem zoux zorng-zengx, gorngv Tin-Hungh ziangh jienv nyei, oix gorngv norm dorngx fu'jueiv benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih bun I^saa^laa^en Mienh muangx. Yaakopv yaac nyiemc laengz gorngv fu'jueiv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun daaih. Yaac gorngv yietc zungv zingh nyeic Tin-Hungh bun nyei se norm-norm dauh dauh mienh maaih ninh ganh nyei jaax-zinh bun mbuo, maaih ninh ganh gorqv-zeic nyei jauv weic yiem mbuo nyei maengc fu-sux mbuo. Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu, benx jaaix jiex hlo jiex norm zingh nyeic Tin-Hungh ceix bun mbuo. Da'yietv norm dorngx, naaiv norm zingh nyeic se haih bun maengc mbuo oc, jangx jienv oc. Nyungc-nyungc zingh nyeic bun nyungc mbuo. Maiv gunv yiem haaix norm dorngx yiem mbuo nyei maengc, mv baac Ziouv Yesu naaiv benx dauh Dorn, benx norm zingh nyeic bun mbuo weic bun mbuo duqv haaix nyungc, duqv la'kuqv longx muangx longx. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 11 yiemc ninh gorngv, naaiv se benx zorng-zengx aqv. Tin-Hungh bun mbuo yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh bun mbuo duqv diuh yietc liuz nyei maengc. Liuz mv diuh yietc liuz nyei maengc se lorz buatc yiem ninh nyei Dorn. Naaiv se Ziouv Yesu Tin-Hungh bun mbuo. Liuz bun Ziouv Yesu mbuo daaih weic bun mbuo haih duqv maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv norm zingh nyeic bun nyungc mbuo longx. Ziouv Yesu benx norm zingh nyeic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, aengx gauh longx jiex nyungc-nyungc. Haaix nor yie se daaih gorngv naaiv se benx jaaix jiex, hlo jiex nyei zingh nyeic. Gauh jaaix jiex, gauh hlang jiex naaiv maiv maaih haaix nyungc aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, yietc liuz nyei maengc mv zeiz mbuo seix zaangc baamh gen dangh baav nyei maengc, dongh ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv. Yietc liuz nyei maengc se lingh wuonh nyei maengc. Dieh hnoi mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh siouc. Weic zuqc baamh gen norm ndau naaiv maiv benx yietc liuz. Nyungc yiem norm ndau naaiv benx dangh baav nyei hnangv. Haaix mienh mv mengh baeqc laaic duqv, dorh daaih zorpc jienv laaic duqv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv yietc liuz. Mbuo maiv hiuv duqv mbuo yaac gorngv mbuox deix gorngv mbuo yietc liuz ziangh. Ninh gorngv ziangh laeh, Yesu mienh zouv yaac buatc buangv nzengc jiex maengx niaa. Mbuo ganh yaac gorngv mv zuqc oc. Bun mbuo aengx gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac qiex jiez aqv. Nqemh deix mienh hnoi saac yaiv mbuo nor, weic zuqc mbuo ganh gorngv mv zuqc, bieqc hnyouv mv zuqc. Tin-dorngh se benx mbuo lingh wuonh nyei biauv, bun mbuo lingh wuonh nyei sin, hnangv norm baamh gen ndau benx mbuo sin-sei nyei biauv bun mbuo sin nor. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun yie mbuo yietc norm sin yiem naaiv baamh gen siouc baamh gen nyei fuqv douc, dongh mbuo caux zeiz maaih maengc nyei wuov. Weic laaix mbuo nyei zuiz mbuo maiv haih duqv yiem yietc liuz. Liuz Tin-Hungh hnamv mbuo camv haic. Yiem liuz naaiv ninh oix mbuo aengx mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh nyei biauv yietc liuz. Yiem tin-dorngh aengx gauh longx jiex, gauh yaauc jiex norm baamh gen nyei dorngx, norm baamh gen nyei biauv. Mv baac mingh yiem wuov naaic mbuo mv haih yiem, mingh yiem wuov naaic oix duqv maaih yietc liuz nyei maengc cingx duqv yiem wuov. Mv baac weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh mbuo mv haih maaih naaic. Hnangv nor Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn Yesu weic yiem Yesu, mbuo zipv duqv Yesu mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc oc. Yie hiuv duqv hnangv nor haih porv mengh bun mbuo muangx. Mbuo nyanc ndie vitamin, vitamin naaic nyanc liuz yaac mv haiz hnangv nor, mv baac se gorngv mbuo nyanc camv nyanc jienv mingh, yiem mbuo sin gu'nyuoz mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, mv baac ninh zoux bun mbuo sin gauh longx henv wangc siangx, mv nangc maaih lamh mun gauh ziangh duqv maaih jaax-zinh deix. Mbuo nyei Ziouv Yesu ih zanc yiem jienv mbuo sin zaangc njiec nqaang hnangv nor nyei, bun mbuo mingh jienv wuov douc longx setv mueiz nyei ziangh hoc, haih duqv maaih yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh gorngv mbuo mangc mv buatc, mbuo maiv haih hnamv cing, mv baac mbuo qiemx zuqc nyei se sienx fim, sienx. Mv baac mbuo zuqc maaih Yesu yiem mbuo nyei, dongh Tin-Hungh bun wuov. Se gorngv mbuo mv maaih, mbuo mv haih duqv. Mienh cunv gorx mbuo yaac copv jienv buoz-zaux. Mienh bun mbuo nyei maaih hnyouv nyei mv baac mv haih benx mbuo nyei weic zuqc mbuo maiv zipv. Mbuo nyei Ziouv Yesu maiv zeiz longc buoz zipv, mv baac longc mbuo nyei hnyouv zipv, longc mbuo nyei hnyouv sienx, longc mbuo nyei hnyouv zaangh, haih duqv aqv. Wuov Yo^han Sou 17 zaang da'2 yiemc mangc gaax ninh gorngv hnyouv. Naaiv Ziouv Yesu gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei daux gaux nyei waac. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Meih bun ninh maaih qaqv maaih lingc yiem naaiv baamh gen qiex zungv mienh, liuz haih bun ziangh maengc yietc liuz nyei maengc ninh mbuo, dongh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu wuov deix mienh. Yietc zungv dongh Tin-Hungh daaih bun Ziouv Yesu wuov deix mienh, daaih sienx Ziouv Yesu deix mienh, Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc bun ninh mbuo maaih maengc. Hnangv nor mbuo mv benx Yesu nyei mienh, mbuo mv haih duqv. Za'gengh oix zuqc benx Yesu nyei mienh, za'gengh nyiemc zipv, za'gengh nyiemc laengz, yaac muangx waac mbuoqc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu heuc mbuo faaux, mbuo faaux. Ziouv Yesu heuc mbuo njiec, mbuo njiec. Mbuo mv zeiz zoux guai nyei daaih pienx deix Yesu, longc deix Yesu, mv baac guai nyei bun mbuo mv kuei yietc deix nyungc. Hnangv nor mbuo mv haih duqv. Oix zuqc laengz kuei mbuo ganh, laengz suei mbuo ganh, laengz bun Ziouv Yesu hingh. Za'gengh Ziouv Yesu mv duqv hingh yietc nyungc. Za'gengh funx daaih Yesu kuei camv jiex. Nyungc-nyungc mbuo zungv duqv hingh hnangv, mv baac weic zuqc mbuo hnyouv hlo haic. Mbuo kungx heuc mbuo kuei haic, mbuo zoux camv haic, mbuo sienx duqv hngongx haic. Ziouv Yesu heuc mbuo sienx nyei mienh oix duqv njoux naaic daaih zuqc sienx hngongx nyei aqv. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc hnangv fu'jueiv nor. Mienh gorngv naaic mbuo daaih sienx nzengc mi'aqv, mv maaih cai nyei dorngx. Zinh ndaangc meih die maa mbuo hlo deix hiuv nyei. Mbuo zunc dueiv, domh mienh gorngv mv dungx zunc dueiv, mv zunc dueiv, yie mbuo gaeqv guaa bun mbuo, mbuo sienx gorngv domh mienh mv gaeqv guaa. Yie sienx nyei liemh mv gaeqv guaa nyei hnoi, liemh mv maaih guaa, mv baac nyei maa gorngv yie sienx gorngv mv zunc dueiv aqv. Sienx gorngv gorngv-baeqc yie yaac sienx nyei, weic zuqc maa gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuo sienx. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, meih dungx daaih ei sueiv ei ganh ziangh. Zuqc bun Singx Lingh dorh jauv, meih haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac. Zuotc mingh zunh Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Za'gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng haic orqc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, fin-saeng gorngv taux naaiv yiem Ging-Sou nangv nyei, yiem naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc orqc, gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ganh nyei nduqc dauh Dorn ceix bun ninh mbuo, se ceix bun naaiv lungh ndiev mienh naaiv orqc. Naaiv fin-saeng gorngv nor, mbuo duqv haiz da'yietv wuov kang gorngv weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh hnamv mbuo. Naaiv da'nyeic ih hnoi orqc, mbuo haiz gorngv Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh hnamv mbuo se ninh maiv daan longc baeqc waac gorngv hnangv, mv baac Ziouv zoux cuotv daaih. Naaiv orqc, gengh longc jienv nyei, mbuo haih hungh hec gorngv zeiz nyei fai gorngv, yie sienx Ziouv, mv baac mbuo zien-zien nyei zoux cuotv daaih hnangv mbuo sienx Ziouv nyei fai? Fai nor mbuo haih gorngv mbuo hnamv mienh, mv baac mbuo zoux cuotv daaih bun mienh zieqv duqv nyei fai gorngv mbuo hnamv ninh? Longc jienv haic nyei zoux cuotv daaih nyei sic. Gorngv yaac longc jienv orqc. Dongh lengc jeiv nor mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv oix zuqc gorngv zien waac. Nor hnangv naaiv gorngv mbuo laengz jienv waac haaix dauh, mbuo yaac zuqc ei jienv zoux. Nor zinh ndaangc mbuo gorngv-baeqc orqc, hnangv fin-saeng gorngv domh mienh gorngv-baeqc mbuo weic zuqc mbuo zunc dueiv, gorngv mbuo fu'jueiv gorngv mingh gaeqv guaa. Nor orqc, ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo mv zuqc gorngv-baeqc fu'jueiv aqv. Mbuo haih gorngv zien nyei waac mbuox ninh mbuo, ninh mbuo haih bieqc hnyouv, ninh mbuo haih muangx duqv. Orqc, liuz ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo yaac maiv gan jienv mbuo gorngv-baeqc. Naaiv mbuo duqv buatc gorngv Ziouv zoux cuotv daaih bun mbuo za'gengh nyei zieqv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv meih yaac hnamv yie, hnamv naaiv dauh dauh lungh ndiev mienh. Orqc, fin-saeng gorngv taux mienh bun zingh nyeic mbuo weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo. Nor orqc, mbuo hnamv mangc gaax, orqc, maaih haaix dauh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo? Nor za'gengh naaiv se weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo. Yie orqc nzuonx Taiv deic mingh nziaaux daaux nqaang nzuonx naaiv guoqv nor, maaih ziex dauh mienh muoz-doic bun zingh nyeic yie, yie ganh nyei muoz-doic fai wuov jiu-baang mienh muoz orqc, maaih deix zong fun-ziu an jienv jaa-korngx, maaih deix zong fun-ziu an jienv mbiauz, ziex nyungc nyei dorngx yie maiv haih maaiz yiem naaiv. Yie haaix zanc nyanc, yie yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh naaiv dauh bun. Yiem naaiv orqc, maaih ziex nyungc biangh naaic zuangx maiv cuotv yiem ga'nyiec weic zuqc juangv haic. Doic daaih nziaaux fai yietc cingv ninh mbuo daaih nyanc hnaangx nor, maaih deix ninh mbuo dorh biangh daaih bun. Hnangv hnoi yie dauh wuom pietv wuov biangh, yie yaac jangx taux naaiv dauh doic yaac daux gaux weic ninh. Yie hnangv naaiv gorngv nor, maaih deix mienh muoz gorngv, O, maiv haaix dauh bun haaix nyungc yie. Yie duqv zinh nyaanh weic zuqc yie mingh bietv gong zoux daaih. Naaiv deix lui-houx yie ganh maaiz daaih. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo hnamv longx-longx nor, maiv gunv mbuo mingh zoux gong mbuo duqv nyaanh, mbuo longc mbuo nyei qaqv mbuo duqv, se maiv zeiz mienh bun daaih, mv baac Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Se gorngv orqc Ziouv Tin-Hungh maiv bun qaqv mbuo, mbuo yaac maiv haih zaux. Se gorngv Tin-Hungh maiv bun gong mbuo, orqc mv bun mienh cingv mbuo, mbuo yaac maiv haih duqv zoux gong, mbuo ziouc maiv duqv nyaanh. Naaiv orqc mbuo nyei qaqv, mbuo hnoi-hnoi mbuo maaih qaqv yaac benx norm zingh nyeic dongh Ziouv bun. Nor maaih deix gorngv, O, yie mv duqv dorng jaa, mv maaih nqox maiv fu'jueiv, maaih dorng jaa yaac maiv fu'jueiv, se mv duqv Ziouv nyei zingh nyeic. Mv baac zien-zien orqc Ziouv nyei zingh nyeic camv haic. Ziouv Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo dauh dauh se maiv fih hnangv nor, mbuo mv dungx dorh mingh beiv caux ganh dauh orqc. Hnangv naaiv orqc mbuo nyungc-nyungc dongh mbuo maaih, mbuo dorh daaih laengz zingh Ziouv, dorh daaih fongc horc bun Ziouv. Naaiv mbuo jiez sin daaih mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo baengh orn nyei njormh, mv maaih janx-zaqc daaih luv mbuo fai mv maaih domh nziaaux daaih buonc mbuo nyei biauv mbaang nzengc. Liuz mbuo Ziouv Tin-Hungh yaac bun corc bun maengc mbuo ziangh, mbuo yaac laengz zingh Ziouv. Naaiv se benx zingh nyeic. Siang-hnoi, ih hnoi yaac benx norm zingh nyeic dongh Ziouv bun mbuo. Qiex dongh mbuo tauv, mbuo tauv bieqc tauv cuotv benx zingh nyeic Ziouv bun. Hnangv naaiv orqc mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi naaiv orqc, mbuo hiuv aqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Ziouv zorqv ninh nyei nduqc nduqc dauh Dorn dorh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv hnangv naaiv orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh mv heuc mbuo daix jai, daix dungz, daix ngongh daaih buov ziec bun Ziouv. Ziouv Tin-Hungh kungx tov mbuo bun mbuo hnamv ninh nzuonx. Se nyei mbuo dauh dauh yaac fih hnangv. Mbuo hnamv ganh dauh, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, hnamv mbuo nyei doic, hnamv mbuo nyei maa, hnamv mbuo nyei die, mbuo yaac oix ninh mbuo hnamv mbuo nzuonx, zeiz nyei fai? Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv hnangv naaic nyei nor. Hnangv naaiv orqc, gorngv mbuo maiv maaih nyaanh bun Ziouv Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc bun Ziouv Tin-Hungh, maiv benx haaix nyungc. Mv baac mbuo dauh dauh haih hnamv Ziouv duqv, mbuo dauh dauh haih bun mbuo nyei hnamv Ziouv Tin-Hungh orqc, se fongc horc mbuo nyei maengc. Ziepc nzunc orqc, fin-saeng aengx gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei buonc Ziouv zoux mi'aqv. Ziouv hnamv mbuo, Ziouv bun ninh nyei maengc. Mbuo nyei buonc mbuo zuqc zoux nyei se sienx. Hnangv haaix nor sienx? Weic haaix diuc mbuo zuqc sienx nor orqc? Naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh. Se ih hnoi laengz zingh mbuo dauh dauh haic nyei yiem naaiv jiu tong. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, yaac hnamv ganh dauh hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor oc.